Ааҕар балаҕаҥҥа бүгүн ураты чуумпу, үлэһиттэр Миитэрэй Наумов Дэриэбинэм барахсан кинигэтиттэн айымньылары оруолларынан үллэстэн ааҕан усталлар. Көтөр кыната, сүүрэр атаҕа буолбут көлөөскөлөөх матасыыкылларбытын туруоран, Бу аудио устуулар таҥыллан, чочуллан, хараҕынан көрбөт уонна кулгааҕынан истибэт дьоҥҥо ананаллар. Компьютерга, телефоҥҥа уган интернет ситимин нөҥүө наадыйар дьоҥҥо тарҕаталлар. Холобура, туох аудиокинигэлэр уһулар билигин биһи еще микрофоннардаахпыт, аппаратуралаахпыт. Онон буоллаҕына библиотека коллектива билигин саҕалаата бэйэтэ араас кэпсээннэри ааҕабыт уонна ааҕан баран ол көрбөт дьоннорбутугар аудиокинигэ быһыытынан ыытабыт. Өссө баҕабыт диэн үс сахаҕа оҕолору сахалыы кинигэни ааҕарга уһуйар наадаттан өссө үчүгэй ааҕар оҕолору аҕаламмыт, ол аудиокинигэни аахтараммыт дьоннорбутугар, көрбөт дьоннорго тарҕатыахпытын баҕарабыт. Владимир Михайлов өрүс уҥуор Оҥхой нэһилиэгиттэн библиотекаҕа анаан-минээн кинигэ ааҕа кэлбит. Сырдык ыллык диэн WhatsApp бөлөххө доруобуйаларын хааччахтаах отучча киһи саҥа кэпсээннэри истэллэр, санааларын атастаһаллар. Дыллыктарга Дарья Николаевна туолута. Кэпсээннэри ону истэбин. Кыра кылгас кылгас, аҕыстыы мүнүүтэ, тоҕустуу мүнүүтэ, уон биирдии мүнүүтэ мүнүүтэ. Быйыл ааҕар балаҕаҥҥа фонда сылынан биллэрилиннэ. Маны сэргэ 2021-32 сылларга библиотека сайдыытын концепцията улуус салалтатынан бигэргэтиллэн, үлэ ол былаанынан саҕыллар. Библиотека сыллата араас күрэхтэргэ, граннарга кыттан, үп-харчы тобулан, сайдыыны кытта тэҥҥэ үктэһэллэр, саҥа сүүрээннэри киллэрэллэр. Улахан маннык конкурска кыттаммыт Саха сирин модельнай библиотекатын аатын сүктүбүт. Оннуттан миллион үс сүүстээх субсидия көрүллүөхтээх. Онон биһи былаан быһыытынан аны бу сылга эмиэ ыччаты кытта үлэлиирдии былааннаахпыт. Библиотека билии-көрүү бараммат байҕала. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.